Hakin norok jotono saimano tabo kabangma Tiprasa tei kabangma chini Tiprasa ni leaders tei kabangma student federation no Kokborok Roman script sanlai mani miabo ama rally khali mani haki chini Kokborok Roman script je santo mani amono kebeng nai kebo ya chini Tiprasa rong ni leader rong no je jonojati ni tongnai ro kabangma Tiprasa rong ni minister ni tongnai ro kabangma je Tiprasa rong ni je dabi sabi ro phaikai borok tuidul nai ro borong no je kebeng nai tongu hake amoni bading hake Tiprasa ro je 99.9% nong no je student nok fanong tung bo Tiprasa rok panong tung Roman script sani tung Kokborok no Roman script bai singyani baget haki chungnugo Tiprasa rok ni student ong lego Tipramothani kabangma leader rok chaitogi tongo support klai tongo kabangma Tiprasa student haki kabangma Tiprasa lukurong no tuidului kabangma Tiprasa rok no support klai haki o jago nukjagi je BJP rok ni khoroksa bo chini Kokborok sikrung rok bo je Kokborok no Roman script khlainani bagi support khlaio hake amo je BJP rong hake support khlaia bubagrano ultaya hami hami sanai je Roman script sanai rong no borna hami hami sanai Roman script naya bornota sandi chini islam di nei jatar potre sawi tongnai hake amsuk Tiprasa rok je Roman script sanai tongnai mani je borok Roman script rena naya hake borno sajagya chaya ke sawo Roman script no Kokborok je Roman script sanai tongnai mani hake amo directly je Tiprasa rong no hami hake samani kahai klaio tumani bagi male obviously 99.9% je Tiprasa rok Roman script sanai tonglayo hake borok Roman script chaya hani sawo that means Tiprasa rok no borok chaya hani sawo hake amono nugo kabangma Tiprasa ni leader rok je demand khalai tongai meni Tiprasa rok ni manta sokta rok ni bage kabangma Tipramothani leaders rok kabangma Tiprasa ni student federation ni leader rok kabangma Tiprasa ni student federation rok hake bubagra no ngakai hamya salai tonglayo borok hake amte hake no je kabangma Tiprasa rok sanlai tonglai meni kabangma je demand khalai tongmai meni amono borok chaya khlai tongo hake directly o jago BJP rok chaya no khlai tongo ADC len no go segnan nai tongo hake baksa busu Tiprasa rong hakai bubagran logi tomang no rang no hamjagai thangi pebeyo dofani bagai ngakai ulong ngakai jatrapotre sai tongsina agi dofani bagai kok samani je jatrapotre satok pito khlaijagi tongmani amono tui kok samani social media ni bisingte tabung ngakai job je Tipramothani tui kok sai tongnai je Tiprasa ni tui kok sai tongnai bono se hami ka sawi tongo hake ande hake nukra je bubagra song tabuk je BC election 10 year hake 10 bosor romai khlaijagi ang toman Tiprasa sarkar ni bisingte tabuk Supreme Court ni bisingte je or case petition khlaiye je file borok proof rimi ange Tripura government no tabuk je khlaijangna ni bagi je order jangmani hake amti khine kabangma Tiprasa ni je demand khlaile tong bubagra song Tipramotharo te kabangma Tiprasa rok je suffering khlai tongmani je nijini demand je nijini mate sokte rong manyange hake amte hake ulta ngakai je bongni je sarkar tongne je Tiprasa leader rok national party rok borong hake Tiprasa ni bagi hami khlai tongo Tiprasa ni bagi kabangma je mate sokte rok even student rok ni je kabangma tabu scholarship mannani bongni tongi tongmani manthai bongni amsudai riyangi tong hake nora amono ti tom sarmusung communication tike saimanu o video sa like di share kladi hambai